Reverend Father Francis Tadatil, MSFS, Northeast Provincial, Most Reverend Stephen Lawmna, the Bishop of Aizawl Diocese, dear Father Daniel, the new priest, dear fathers, sisters, and my dear friends gathered here. It's indeed a joyous occasion for us, the missionaries of St. Francis de Sales, North East India Province. And we have another member who is ordained as a priest in the province of Northeast. Daniel becomes the 177th priest currently in the Northeast India Province. I think you should clap at him. The MSFS congregation completed 175 years of its foundation, and this year is the 176th year beginning. And on this occasion we have this new priest from Mizoram, who is also the second MSFS priest. And we thank God for this wonderful gift to the province, to the congregation. Some fathers, sisters, and people have asked us, how come you get priests or members from here, Mizoram, when we do not have any missions here? Of course, right now we have a parish center which is already established, a parish in Satek, and also our priests are serving in Barak Valley and Manik Point. So with these two establishments here, I think the MSFS is here to stay in Mizoram. And definitely we have already number of students in various stages of formation. To answer the question, people who asked us how come we get these young men to join us, I would say most of these young men have come to the province, come to the congregation from Mizoram is because sisters, fathers, and even lay people have sent them. So they were their vocation promoters. I want to congratulate all those sisters who have been supporting these young men, and also the lay people who have been supporting them. Today Daniel has become officially a priest. He's ordained a priest. But at the same time, I can say he's not yet a priest, because he has to live his priesthood daily. And that's a journey which he is undertaking beginning today. At his reply, at his message, at his words of gratitude, Daniel said that he wants to spread God's love for God's people. Until today, he was belonging to you, but now he does not belong to you. Very beautifully at the beginning of the ceremony, the parents removed his mizo vest and brought him before the bishop to signify that he is no longer belongs to you, but belongs to the whole church. And I think he's ordained for that, to share God's love with everyone. Any place. I do not know. Today I should tell that, or tomorrow I should say. Today is well, I will keep some more suspense. As he said, he is called to serve people wherever he is assigned and throughout the world. And today the MSFS congregation is working all over the world. In India itself, we are 6 provinces, and in England, Europe, in America, Africa, Philippines, Australia, in all these countries, our priests are working. And for Daniel can go anywhere. He may be asked to go anywhere. And I think he should be ready for that, and he has already shared that
already with us. So I want to congratulate the parents who have formed him over the years. Very often we think that all the training happens only in the seminary. But I would say that most of the training is already completed the day when they leave their home. Because the values, the faith, the way of life, the habits, all these are already formed at the home. And what the seminary and the years of formation helps them is to improve and grow in those values and the formation they have already received at the home. Therefore, the primary vocation promoters and primary persons who support the vocational parents. The family is the seminary, I would say. And therefore, it's a great that we become more and more aware of this great role. And especially this year is the year of the family. And naturally, we all the more, we need to give a greater focus on the family and how the family can support and guide our young people who are pursuing this call to priesthood and religious life. So I want to thank this community for having supported him all these years. I want to congratulate and thank all the fathers here, sisters here who have been also supporting him. And of course, over the years, last 10, 11, 12 years, he has been with us in the seminary. And various formators have also guided him. I appreciate all that. And then finally he has come forward. Willingly, lovingly, and ready to give himself totally for the service of God's people. I want to congratulate Father Daniel for this great step and wish him every success in his priestly ministry, wherever he is called to. And therefore, on behalf of the entire province community, I wish him all the success and warmly welcome him to our province for priestly service. And now, if you would like to know where he is going, yes. I said anywhere in the world, I said. But the council has taken the decision, and with the consent of the council, he is appointed in one of the missions in Arunachal Pradesh. Missions in Arunachal Pradesh. I think this slide is not happy, I think. So he will be going, his first priestly assignment is a place called Yingkyong in Arunachal Pradesh. Let's give it up to him. So, once again, thank you so much and God bless you. And we need more and more priests, pray for the priests and continue to pray for him so that he becomes really a witness of God's love for the people. Thank you and God bless. Left Father Francis and Lawmna. Zai Paul, St. Lawrence, Zai Paul, Zai Tarikan Lawmna. Locally,
Let us say good night, Kaleana, Purin Tana, Father Daniel, and was also to say to Ren in so Masapirin Voina Kantupa Daniel Lalmuanzela Nim Na Min Man Puito Zong Sung Sunga Long to so ye hey mi tam tak chuan min thelo wanga kanin soi masa anga Daniel Lalmuanzela nu hi kafanu ania anu te wonau hi panga dama mi pa panga le me chia pani ania kan fa pa te hi nu pui nein mun ta anin son zela chu wangin kan tu te hi kan sen pui tam lo wa kan ong ho khe ma an ni muan se la te chung hi cho tua chol khua kan ong ho re ya an ni ne hian kan che ho tam pe ra an ni hi angan po kan nga ya an ni u nau te po hian mi hi an nga yi em ani hey muan sẽ là hian cùng sáng này lệ pani khan matric an pa se ve a chumi Aizawl ya te po te tha kan exam result kan be se te po sang he thiam pol tur kan da kan chuang ve nge ma te chuan thatakin an pa si ve a father chir turin akal don an han ti khan chuan thin lung he amit neu su lian ka ria father na kana tam chung an pui fanau nei lo tora an tur te an ngai to khan thin lung he angil deu lu in ka ria maro chu an sirta etiang sirtu na thin lung alo le te anu le pa te ko in phal taka etiang rongbol na thok tura an han pe te hi aro pui ka ti re ke ni nu pa po hian kan fa pa te hi pastora pakhat ta hi chu trăng về se ti hi kan du ngoi trần tir về te po kan han tum thin na ma se kan ro thing thei ta lo wa an ni lam via ke te nu pa in an fa e ti anga an han ti pui thing ve hi ro pui le in ka ria e lo mu ka ti ta se ka chuan se ra hun chung te kha are ka ti ang reng kho pa ka ha le le Israeli mai ka te thena are le nen mi te chuan kum som panga ten chira
cái chơi cùng sầu bạc hạt cả sầu thế nia anh dia rei hi cả lâu thì về mà các bạn để lên mà cái trồng cây na yên mi te ta na mal so na ni thei tu rian ka thian ne na hian ka dil sak ring thina voi ni a hitianga aron ti pui king ta hi ro pui ka ti ani October ni som ni paru ni kum sa ni som patu khan ka u fanu a fapa Michael Vandal kuata anu lalom kui apa lal sidinga kami te fa kha fa dara nem toa ai voi nia Lalmuanzela nem na kanan nei le hi ro kui le in Kasia so mấy này nó bên với nia father atana mình nên nghe tu bishop rộng ruộng bộ hi cảnh tu bà thấu anh ấy anu mình hi cảnh u tu anh ấy apa puro pula po tua so lam te biala alo kal chuan mi te hiron tro sia kan ina te po so te ron hi ve thina ani po hi kan tu pa tak tak ani ya het yanga kan tu te ho dam chunga rombol tu ra anani pe te hi aro pi mình cần đi và thiên mà sống này cần đông phản này các internet anh ấy với nãy hiện mình lom cuối tu hết thì rồi rất nhiều khâu khổ cho bộ đi mà cái tiền rồi quý cái tiền thật sẽ ta mail cần xuyên nói đâu đấy khối làm mi nghe thì bộ cần xuyên nó tê lệ muốn sống sang trong phá đàn luôn tấm tập đồ cá khô tê hi rồi quý cái tiền đấy cần một ngày lộc tê anh ấy lo cũng tập sẽ tin cái gì cái này thỉnh sang nụ lệ pa tê cả ra trong cái tiếng phá đàn lâu nay thầy tu lệ phá anh hắn này thầy rau bui na lo cũng tập sẽ ta thiên mal so na rau bui tập đi cái lo tu cái số này chú sợi thì tông mới học sẽ Father Daniel pu purin thana chunga kan lo me pu bias council thana Father Daniel pa soi turin kan som lenga Mizoram hian zai turin St. Mary's Parish zai pol kha loin rim ha seda change sa in lai una local khom zong zong le min long pui tu zong zong te ne na lom thu kan soi ma pathian ni athale mai ka ti ai pathian ni betla pathian ani mi te pui tu pathian ani ti kam chiang tu na ya Daniel Lalmuanzela hi anga pan lai atram toi te kan soya St. Mary mau na so na kal thina ni dam do ke ni he la ya api le pu te ne na do ma ama ro chung ke ni ku da tro zo la kan lo ma chu ti chung chu len school tha kha kan du ve si ya an u na win du si lan thang lian ni dia an kal thina ni kham zong te kha ni sa lam te khan ka ngai tu sok thina alu chiat tha te po ka tia
kan har sa ve ni kan kho sa khia dik tak chon kan ze wa chon a huai tur po kan om lo ke jiwan an ni lai khan chuai lovin an kal chen ni me ma tang lo ma so khang te kha kan ngai to chua ka lung te poi a cheu lung thina ei a lo mong ka ti em chu khang la ya an kal la ya father Michael kuliko na son awmani kuliko Paris prisa so khan alo mai to thina an school bang kai an ina khan an chauka khan alo om te thina khang te ka ngai to wa tin hey father Matthew he lo kal lo poka khang te khan amai to maya an school bang to bo he A B C D vel te an zir lai lu dong he azir tir thina ni ma se nau pa man lia khang khan an thanen mai father te thanen mai na ka an the phalen lo an ning thei le thina ni chu tiam so an hun pasa kha an manga chon le he alo pui jing chawa he mi din muna ding tur hian an zir chau ta Sister Heleni kantia Sister Helen Parika kami te Lawmna atang khan ya chu also an pas khan anon som ka thut maya ani hi chon acha pak lo thin withiam ka le ama ro chu le la ma chon ka the pathian ni na ko chu ni ring hian an bial the lo chu tiam chon ka ngai to thi ta chon anon som ka apui thiama tran du chin lo kha adu ta ni chu khang te ko kha pathian ko na ni tu ra ka ngai pathian ni na ko ni ka thi chu chu alo ka ti ya tu na po alo en kol tu an pui thiam na an sir chu ma alo en kol tu provincial te ho te jong jong chunga te yan lomom ka ti ya Trata kinan lo en kola tin an sir chu point ela ma pathian mal so nan doma trata din an sir lai pala lovin fisel takin dam lo na nei lovin an sir thei ta ka alomom katien mani tin hei lai muna Ordination hun tu te kanan ngai tua kan din muna tang chuan thil thei lo ani kan khosak din muna tang chuan maro chu helaya kan Paris priest te le kan helaya kan father hote le kan koshan foi tu te hote an tang le ya an tang nazara yang hian le te po an ma ni ma la na tangin fan kami committee nan siama department sang te nan siama ni fundraising te ka tiam nga mo program committee am te ka tiam anga tang khan roman na eng mo nan siama an ha le ri ki ka ria ka tiam committee ho te kha zinga po soi lo vin zin zoi lo po soi lo vin zana po ka tiam khan an be ni ka alom ka tia kham te kha kan lo tin na ani tu na hian katia ke ma ni chu ri gon chuan ma kan nei lo ei pathian mal som na kan don te ani chu ma te po chuan pathian ne na lo tu ka sai in mi pui jong ne la le alo kal te ne na ka sai po ka tin kan sai le tu pa ka chu toi te ka sai le kan u nau te la ya abik takin lal bi ke u nau te lam pam te Chale kan cuma kan tin pa kin menon ti til menon ti sakzela kan lo le ni ti ka kan sei dua na mo ka lu to mai te ka lu te che de ka a chale wa le father da ni lo pa tu kana cuma lo tu kan sei ye sei to khanin alom leli ti kha le sakila athil lu takin lom thoram se ani kha St. Mary's High Court
so mga when our father Daniela usang na zong kan Lawmna lamangin atan tung trai na kan Lawmna na when ya thil dang pe tur kan nei lawa thian thaber isua ti la atan tung trai sangnan kan Lawmna na arong bol na kong sang har san na to ngai lawila boy na to ngai lawila thian tha la li suwa kan nei hi thegilin kam mang ti ilamangin atan tung trai na kan Lawmna ani usak na zong ne
Ordination for the provincial, Father Daniel, Le Kauna Taktu, to say Katiam Lova, Michetiam Donia, Heka to say the Achwan Egema, till the Clonation with Pom Donia, Egemo, Michetiam Donia. Hey, Kenny, St. Lawrence Parish Town, Nichin Chatlaga, Nebani, Kan Lawmna. Kan parisha puitiam kan neitea kan memma te zinga tangin amasa beratan puitiam kan neite Lawmna katia kusana rongbol turin patina kawani puitiam ni tura patina ko na chuan tu nei turan ko ngai lova rorial turan ko ngai lova rongbol turan ko zo kani to do serve not to be served kan sharinga so natlang queen ke ini nu le pa te kan fa te officer te engineer te doctor te tu kan du zoka heti hum lai kan lai hetu lai ko me kan clear chuan ni dina dam lamzela ko vela kan mamo na zong zong kan mulai heti father ni tu sister ni tu brother ni tu suam pe kan claim chin hoisen taka Lalmuanzela chuan hetianga patia rongbol tura achuak te chu papang patia upui katia dusak na kalhan ni hetianga atiwange kong ai congratulate chuna poi mozo ka ke ni nu le pa te kan ke nu le pa te chuan kan fa te zinga tunge doctor ani ya tunge engineer ani ya tunge officer ani ya ti no pangte te ani late kan roman man lo china tunge kan zinga tangin father ani yang ti kan no pangte te ani late tangin an sil na ko nga mal tu te zirti tu te enjoy kan on apoi mozo kabul perchu family chu mini church ani family afel chuan ku sana fela chuan family chong chai mi kan ni chuan kan fa te zinga tu emo patani patian ko na an donga chutiang buruak siam turin nu le pa te mo purna kan ne vekan chuan kan parish Mizoram parish tu kan chuan te ber kan ni keni anga member claim te eng parish ko Mizoram hom lawa kan dai som lo zale zange som roke lecture kan family som tum lek kan ni pasal kan parish puitiam pakat kan ni te Lawmna katia pasal tu na ena kan parisha om chunania occasion dongka tuna father le sister ni tu chuak pakat ma om lo kan parisha chuan ege ka chong china ani father Daniela Zara ama Antonin kan parisha tangin midang te po patian ko na ten dong te chu an cha ama nung zui turen ka turen ama Antonin hey kan parish lai father pakat kan ne chu keni point tinge father kan ni te lo keni pe tinge sister akan thang ve te chuti arin ruwa on tur ka du chiwan nu le pa te po mala tu ka duan tin heti anga Danielan question takin hui tiam ni tu ra ke apena atum na chuan al tlinga chutiara aluti awangen du sak nakalala ni ichina provincial soya ama puitiam na chutu na tangina tangzo angene atan don chon mun sang changana atapanga missionary na atapanga aum namuna pianga patierin aum puizela patian du daranga aro abola lotling taka onte na keini heta onte parish mu puiten englai point ka tong try sa fa chulani apa garani to ka lom to ato ke kan teacher ato ke mari tong chana ma chuan amma mori tong chai je to re chumi rualin keini po kan sere to kan ta tong chai to puiten kan se me kan ne nu le pa de keini fa kain kan ta ni tin in to na lam do na min tong chai ta tur mi pakat kan ne di engeni lamang takin om zo tur tirani so ay kini
hetianga ai ngeni kasoi tur katum le chu he ania padani la chuan anaton amna pianga chuan heminua voina lom pui tur he ama lom na ja lom pui tam takana ma nakina ama chavin mun lataka kil kor taka missionary agene to age mission muna chon omna chuan agene amali nomna chon atlang pan he an mari cho religious kuitiamania amalte tinanum ngaila kini diocese kuitiam te amalte tin kanom shina achang changin hasakan tichi puitiam ni na cha ru puinti mai te aru puya chumirwali hasata tam takan tokchi ama patok ya amal malin parish ainde nangni patini kom te lokala jing karen kom te inten kachintel mechina abam chu mani chamin presbytery kanomchi nungai han te patleng chi ko har kan ti chi nu le pa te bo kan una te bo ngai to na hun te omchi chom kan ti chi chumi huna chu nangni chom chana mo modan ni choina daniela tan ko hetiana asatna po anei mai te tu na chuan nei lawanga nakin zela chuan apui tiam na achun zem so agene atona chuan hasatna tam takane me chumi huna po patini no pui zela ana churutling taka to zel teinan du sakna sang tak lana ni kalome le father romana paris priest chunga lom tu kan soya ni ka paris priest ni baka he coordination committee chairman hi ani boka ani kai roina noya hian voina kan program te hi kan mang ani a vote of thanks kan nei main special item kan nei lokanga friends in faith te kha hazai tu rin kan so manga voini rina wangin kan kal khoma chudiang bok chuan rina wanga in thian te mana antila hune motikal ta khanin an lo zai ho thina voini hi rina wang bokin aron zai ho le don ania an member zinga pakhat hi Father Daniela u nupui ani tuna friends in faith zai to rin lo som rina pung khat na na chu patheni remchang min siam saka voinian kan la sak thin min himla tila kan sadona Nung tibuhay tu
mayan chẳng lẽ si truy mình hiệp là yang chu mắt choan cho ta mình bên sẽ thiên lung thiêng liêng mắt choan Isu kamamete Isu kamamete Friends in faith te in chuan kan Lawmna Aizawl vel la kan ti hle mai lakuna chuan vote of thanks sei turin book life seat an hnuna kan somanga hemizo hian ding chungin ban hla kan sanga chumizo chuan ban no somna min nei sak turin Reverend Father Lalmuanzela kan sombunia Masayin kan Bishop Zam Takle Father Daniel le Father Francis MSFS Provincial le Father Arisong sang local com te le sister te le mipui ring tu mipui local com zong zong te masayin chibai bu cheu Washington ruam hanna kan siam thina vaini te le lo tin thena turin ruam hanna chi sang sang kan siam ma ruam han Lawmna ana sa takin kan lo un leya a lo tin na chu pathian kutami nia vaini kan program te lo tling tak le thataka vaina le har sabna om lo min suai tu pathian ne na lo thu om ro se kan sia tengin vain kan program nei tura hian ruam hanna chi sang sang kan lo siam thea committee pen sang sang te in siamin vaini kan man mek lo tin thena tur hian ruam hanna sang sang te kausan in Ordination committee te ruatin chumi hnuaiah chuan department sang sang te kan pha kan tokin kan siama chung te chuan ni Mizoram theva thiam tokin ramhriat na chi sang hangin ma la vaini hi kan thleng the ania kham committee pen sang te ma ni ngai tuana senga tha le zung sen tu te zong zong hena khan lom thu kan soya tin mani ruam hanna sang sang mani zong theba ni china father in siam khan elai se Lawrence Paris chu center dam ko om lo kan nia mitlem te kan nia ngai tuana te avak len sa na sa takin ngai tuana te committee sang sang in sem loma abik takin fundraising lam te pe chuan man la na sa le zuala thei to pin man la kha mang zung zung at tikha committee pen sang sang te chuma khan lo thu ko than ai oi fan soya tin vaini lo tin thena tur ya sum le pai ke mani ko thana chang chuan in ma nei kan nei laba fundraising lam ten thiam to kin han da pa vaini kan report kan lom ti soi ma ya na detailing kan soi do laba atla thui in kan soi zor zor ma ka lo se thiam bula Paris sang sang ate Paris mingte le kausan mingte le mimal ten chanpuina sum chanem tak kan huwa khang zung suma khan sabai chinga hun to kin thena turatana sum le pai le trong chai na te min chanpui tu te zung zung pe na khan lom thu kan soi mon mon ani ten min hera han soilan lo thelo vaini a hian nula ina set sang te
RTP này tu nên là hiện lồng thu con suy một mula anh em hiện decoration lắm bằng lệ với nia thì tụi tôi nói tập cái này ta cái không anh em mình tung sập rất kia nia anh em bên na zara với nia chẳng đúng takin buat takin kan ông thầy pha chung là cái lồng tập nước người bên này thì pha con suy đủ bốc ca trên với ni lo tiền thế là tụi tan nha hay tụi lai current thế kan mamwa current na ra để cũng là lâu ấy nên mà kan sia kan electric department how to telama với ni te special ta mình cái turin kan đi là ama rồi chú lâu rem trang để thì lo ba tin ngày này ngó thì kan ngày tua với em lai helaya bishop house generator ama rochu alau chhelak maya siam thatle thi mai lo ni lawa kan fa dal ten kusam hina bia unche takara anin in lo khan saka velia ga program zung te department lama train karen mu mal lo maila boina le har sadom lo in tlung takin kan mang zo thea ani in pen na sara velia karen chotak kan nei thea alo mom chunga kan lom tak mek me bani tin he thil ti ni khwara rangin tunla ya chon sound system choto kan du phek to wa lai Ramthar ven we meten sound system te min ho tira khal takin chu mai ni lovin he venia kan chutna kan theng zong zong te we me min ho tira chunga ko san ai in long thu kan soi tak mek me bokani sound system chotak mun danga kan ti te ai ko in a thazo kan mon chu ti turin venia sound system lama boina kan tok lawa alo mom ne ma thatakin kan program kan tuang thea kan tharwai me te chunga lo thu sei bokani tin media lama hemi ho chunga hian kan leng don lawa kan sia da wangin projector lampang te video min cover skin ku zon sai kuma thanem ngai takin ani pek na sara in hoila ma te ko in khom program te zon thin ani in pek na wangin tuang takin kan nei thea kan long tak nek ko ka anya na lo thu kan sei ani ten kan diocese zai polte chunga lom thu kan soya vania kan ngem na te kan som na te min ngai min ti lo tin saka elaya kan soi to ngin ko san kem tham te kan ni vai kan in dai dawa ke ma ni kha kan tok chawa kan buai ma zai te thata kin min ron froi saka ten chu mai ni lovin zai pol thatak te min nei saka an ni hi an chuang la min an fa kom ma kan program min ti pui sui thina kan program da se su program renga ni hi serjinga me an dia ti lo tling tu an ni zela an chuma kan lom tak mek me bokani ten zai pol St. Mary's Parish lama changin zai pol te min lom nei saka ni chuma ko kan lom thu kan soya kan besi thak lo le besi ta kan thir ve sian nia amaro chu anin min ran ti lo tin saka chuma kan lo me bokani ten venia thing pui vel min boy pui turin ke mani St. Lawrence OCS chang chuan ti ngai na lawa kan zo don lawa chu wang chuan committee in crisis achangin OCS member te som ni se tia chuan kan som na te ngai boy boy in an soi tu ten chanem ngai takin wang la
với là kan thing pui in tur zong te min ruang kan second min sem saka min boy puya diocese OCS member với nia phatu zong te chunga khan lòng thu kan soi tak mek ko ka ni lòng thu soi tur tam khop maya ma ro chu kịp coi kan soi vet lo nga he kun te kan ma to la ba ya to bera chuan ring tu mi pui zong te in trong trai sak na te in chanem mai na te awangin ami mal malin kan soi sen lo ba veng sang mi te kom sang mi te in chanem mai na te in pek na te awangin vai dia hian program no thling tak kan nei thea kan lom tak me ba vai nia mun sang ven dang ko sang atanga local khom zong te po kha chu a lom thu kan soya in pek na te zong a kan lom tak me wani ten lom thu soi na om tak soi lo ka soi man pan te aw mang ti karinga kha ang zong a po kha lom thu ka soi he kan ti kha Saint Lawrence ko sa chuan lom thu kan soi he kan ti kha min lo ri sakula kan program te ato bera chuan pathian ne na kan jong traya heng zong ho tin the na tu na ta na rem ruan na thatak min ka tu mai tu na tha te fel taka min ka tu kan pathian chunga lom thu me me ni lo me Uklaf Satan nuna kan lo me ani kha Saint Lawrence ko thana financial secretary limek ani chuan ban ra kan sanga chumi zo ban mal so na mini sakturin father Lalmuanzela kan so manga chumi zo chuan thilpek lan na hun kha kan ni donia la digin all pai mo so na lo ti khai so